Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga kita yang sedang mendengarkan sedikit ceramah ini mendapatkan manfaat, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan untuk terus melakukan amal soleh dan terus menuntut ilmu. Semoga dengan ini Allah Subhanahu wa taala menaikkan darjat kita di sisinya, amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, saya mohon maaf kerana pada 2 minggu lepas tidak dapat saya kongsikan sedikit ceramah ataupun sedikit perkongsian, disebabkan ada perkara-perkara yang mendatang. Kita doa moga Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan kita bersama. Insya-Allah pada hari ini kita akan bersama dengan satu lagi topik isu-isu semasa. Antara isu semasa yang akan kita bincangkan pada hari ini adalah mengucapkan Merry Christmas kepada teman-teman yang bukan Islam. Adakah ia dibolehkan ataupun sebaliknya? Di dalam permasalahan ini, sebelum kita hendak memulakan perbincangan kita, hendaklah kita ketahui terlebih dahulu apakah yang dimaksudkan dengan makna ucapan Merry Christmas. Bila kita lihat, ini ada kaedah fiqhiyah ataupun kaedah umum yang ada dalam agama kita, iaitu al-hukmu ala syai'in far'un an tasawwuri. Bahawasanya sebelum kita meletakkan satu hukum ataupun sebelum kita judge sesuatu perkara, hendaklah kita mengetahui dengan detail perkara tersebut dahulu. Jadi inilah dia kita nak tahu apa maksud Merry Christmas. Jadi bila kita lihat dalam beberapa kamus bahasa Inggeris, perkataan Merry ini membawa erti kemeriahan, ceria. Dan Christmas ataupun Christmas diambil daripada dua perkataan. Satu ialah Chris, iaitu Christ, Jesus Christ, Nabi Isa AS. Dan lagi satu adalah mass ataupun perjumpaan, keramaian. Jadi bila kita lihat di sini, dengan adanya dua makna tersebut, kita dapat lihat bahawasanya ia membawa erti seakan-akan Merry itu adalah seakan-akan kita memberikan ucapan meriah tentang keadaan festival yang menyambut kelahiran Nabi Isa AS. Tentang tarikh kelahiran Nabi Isa, adakah ia 25 Disember dan sebaliknya, bermacam-macam pandangan yang ahli sejarawan yang melihatnya. Ada yang mengatakan dia pada beberapa Disember, ada yang mengatakan dia pada bulan Januari dan sebagainya. Tetapi itu adalah bukannya dalam perbahasan kita pada hari ini. Baiklah, persoalan dia adalah bila kita dah tahu tentang maksud Merry Christmas adalah kita seakan-akan mengucapkan selamat menyambut hari keramaian kamu, hari keramaian penganut-penganut ajaran Kristian. Adakah ini dibolehkan ataupun tidak? Dalam mengupaskan tentang permasalahan ini, ulama-ulama mengambil kira tentang ucapan yang diucapkan oleh seorang Muslim. Kerana ucapan yang diucapkan daripada seorang Muslim boleh dilihat ataupun dapat dinilai dengan keadaan hati orang tersebut. Kerana bila kita cakap tentang hati, kepercayaan, kita tidak akan dapat tahu tentang kepercayaan orang tersebut. Kita tidak akan dapat tahu tentang apakah yang tersirat di dalam hati orang tersebut, melainkan apa yang dah diungkapkan dengan kata-kata. Justru itu, ulama-ulama menitik beratkan sangat-sangat tentang perkataan-perkataan yang diucapkan oleh seorang Muslim. Janganlah sampai ia terkeluar daripada ajaran Islam. Jadi justru itu disebabkan kepentingan ucapan ini, ulama-ulama kita ada dua pandangan dalam isu ini, iaitu mengucapkan Merry Christmas kepada teman-teman yang bukan Islam. Pandangan ulama yang pertama, bila mereka melihat kepada ucapan yang mana ucapan ini adalah sebagai penzahiran apa yang ada di dalam hati, mereka mengatakan apabila seseorang itu mengucapkan Merry Christmas, seakan-akan dia membenarkan dengan hatinya tentang perayaan Christmas tersebut. Maknanya seakan-akan dia setuju dengan ajaran Kristian tersebut. Sebabkan pandangan ulama ini yang melihat dari sudut tersebut, mereka mengatakan mengucapkan perkataan Merry Christmas ni adalah perkara yang tidak dibolehkan. Bahkan bila kita lihat tuan-tuan yang dimuliakan sekalian,
Golongan ulama yang pertama ini menggunakan ayat Al-Quran yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, di dalam surah Furqan, walladzina la yashhaduna az-zur wa idza marru bil lagwi marru kirama, yang mana antara sifat-sifat ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang Allah Taala kasih dan Allah Taala sayangi adalah mereka yang tidak yashhaduna az-zur. Apa yashhaduna az-zur? Iaitu menghadiri az-zur. Az-zur ni apa makna az-zur? Jadi di dalam pandangan ini beberapa ulama-ulama, antaranya Abu Aliyah, antaranya Tawus, Ibn Sirin, Ad-Dhahhak, beberapa pandangan ulama-ulama yang dinukilkan daripada kitab tafsir Ibn Kathir, mengatakan perkataan zur itu adalah perayaan-perayaan orang-orang yang bukan Islam. Jadi bila disebutkan di dalam ayat ini, pemahaman ulama yang pertama yang saya katakan ini, mereka melihat, mereka berkata bahawasanya ayat Al-Quran ini secara jelas melarang kita mengucapkan kalimah ataupun melarang kita daripada kita menzahirkan kegembiraan kepada perayaan-perayaan orang-orang yang bukan Islam dengan mengucapkan kalimah Merry Christmas. Ini adalah antara pandangan sebahagian ulama kita, pandangan ulama yang pertama yang tidak membolehkan mengucapkan kalimah ataupun mengucapkan Merry Christmas. Dan antara hujah mereka adalah mereka mengatakan beberapa hadis Nabi SAW. Antara nukilan mereka adalah daripada riwayat Imam Abi Dawud dan Imam At-Tabrani, mengatakan man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa mengikuti sebuah kaum ataupun menyerupai sebuah kaum, sesuatu kaum, maka mereka itu dah dianggap di antara ataupun dah dianggap dalam golongan kaum tersebut. Justru itu bila seseorang itu mengatakan Merry Christmas, dia dah seakan-akan mengikuti beberapa keadaan orang-orang yang bukan Muslim. Jadi pada ketika itu ulama pandangan pertama ini mengatakan jadi diorang ni dah samalah dengan orang-orang yang bukan Islam. Jadi boleh terkeluar daripada ajaran Islam. Jadi ini adalah antara hujah-hujah pandangan ulama yang pertama. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, dan mereka melihat bahawasanya ucapan yang diungkapkan adalah sebagai zahir yang ada dalam hati, menunjukkan tentang seakan-akan orang itu dia tidak megah dengan agama Islam. Seakan-akan dia perlu untuk associate dirinya kepada agama yang bukan Islam, ataupun hendak associate dirinya dengan mengatakan dengan menggembirakan ataupun dengan meraihkan upacara agama lain. Ini adalah antara hujah-hujah pandangan ulama yang pertama. Ulama yang mengatakan tidak boleh mengungkapkan kalimah Merry Christmas. Dan ulama-ulama golongan pertama ini, hujah-hujah mereka ada tiga, kebanyakannya secara umumnya. Yang pertama adalah ayat daripada surah Furqan yang mengatakan zur itu adalah menghadiri upacara-upacara orang-orang musyrikin, mengikut kepada beberapa pandangan dan juga tafsiran para tabi'in. Dan kemudian hujah mereka yang kedua adalah mereka mengatakan barang siapa yang menyerupai sesuatu kaum, maka dia telah tergolong daripada golongan kaum tersebut. Dan hujah mereka yang ketiga adalah mereka mengatakan bahawasanya ungkapan yang diungkapkan oleh seorang Muslim, yang mana ungkapan itu adalah sebagai reflection daripada isi kandung hatinya, seakan-akan dia tidak menerima ayat Al-Quran yang Allah Ta'ala berfirman, Inna dina indallahi Islam, bahawasanya agama di sisi Allah Ta'ala hanyalah ajaran Islam. Jadi bila dia ungkapkan perkataan tersebut, seakan-akan dia setuju dengan perayaan yang bukan ajaran Islam ataupun yang bukan daripada ajaran Islam. Jadi inilah dia hujah ulama yang pertama. Baiklah, disebabkan kata-kata yang dikeluarkan oleh manusia, kadang-kadang kata-kata ini ada level-level. Okay? Ada kata-kata yang hanya dilepas di bibir tapi tak ada erti di dalam hati orang tersebut. Saya kasih contohlah ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian. Ni kita nak masuk kepada pandangan ulama yang kedua. Okay? Jadi bila pandangan ulama yang pertama tu kata ungkapan ni penting sangat sebab dia reflection of apa yang ada dalam hati kita. Okey, baik. Okay. Pandangan ulama yang kedua pula mengatakan tak semua ucapan kata-kata yang dilontarkan oleh seseorang itu
dia really mean it. Dia betul-betul inginkan ataupun dia betul-betul berpegang dengan kata-kata tersebut. Sebab itulah tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ulama-ulama ni meletakkan beberapa level. Ada kata-kata yang kita cuma keluarkan tetapi tidak memberi kesan pada hati kita. Contohlah, kita datang daripada kerja atau kita nak pergi kerja lah. Kita nak pergi kerja, dekat road tu bukan main, macam-macam yang berlaku. Hujan, ribut, jam lah dan sebagainya. Baju semua basah. Masuk office, orang tanya, how are you? Kita pun cakap, Alhamdulillah, I'm fine. Okay? Ataupun kita jumpa orang ke office, dah tengah ribut-ribut, macam-macam ribut melalui yang kita dah laluinya. Masuk office, orang cakap good morning, kita cakap good morning, wonderful day. Jadi kita dapat lihat di sini beberapa kata-kata yang kita ungkapkan itu bukanlah betul-betul yang disebutkan ataupun yang bukanlah betul-betul yang diungkapkan daripada hati kita. Sebab itulah dia di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ada aiman, ada sumpahan. Sumpahan Allah SWT berfirman, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aimanikum. Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengambil kira sumpahan-sumpahan ataupun nazar-nazar yang bukan betul-betul kita ungkapkan dengan hati yang benar. Ataupun mungkin just ada orang contohnya bila kita pergi kat negeri Arab, kita beli sayur, orang mereka dah adat mereka mengatakan wallahi. Wallahi tu bukannya benda yang betul-betul mereka sumpah, tapi dah jadi adat perkataan biasa-biasa je dekat dalam masyarakat mereka. Jadi itulah dia, tidak dianggap sebagai sumpahan. Kalau tak, kita setiap sumpah yang kita langgar, kita kena kafarah, kita kena gantikan dengan amal ibadat, kita kena tutupkan dosanya dengan berpuasa 3 hari. Tak payah berturut-turut, mungkin boleh selang-seling, ataupun mungkin dengan kita membebaskan hamba sahaya, sekarang dah tak ada, ataupun dengan kita memberi makan kepada orang-orang yang memerlukan, kepada 10 orang yang memerlukan. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan sekalian adalah maksud ungkapan kata-kata. Jadi di dalam Al-Quran sendiri Allah Ta'ala ada bilang tentang beberapa bentuk-bentuk level-level percakapan, perkataan. Sebab itulah bila orang tu, seseorang lah, manusia, bila dia nak masuk agama Islam, bila dia mengucapkan 2 kalimah syahadat, bukannya maknanya dia 2 kalimah syahadat yang dia ungkapkan tanpa dia memahami makna erti syahadat tersebut. Contohlah, kalau kita jumpa ada kawan kita yang bukan Islam, kita cakap dengan dia, you say asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian teman kita yang bukan Islam tu pun dia ungkapkan kata-kata tersebut tanpa dia tahu apa makna yang dia ungkapkan tersebut. Maka pada ketika itu dia belum lagi masuk ajaran Islam. Dia belum lagi masuk, dia belum lagi considered as Muslim. Sebab bila dia nak masuk kepada ajaran Islam, dia kena betul-betul faham, menghayati, dan dia betul-betul percaya dan yakin terhadap ungkapan kata-kata yang dia ungkapkan tersebut. Jadi justru itu tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, disebabkan ada level-level perkataan ini, ucapan-ucapan kata, maka itulah ulama-ulama golongan yang kedua mengatakan, tak semestinya bila kita mengatakan Merry Christmas, kita terus dah tukar agama kita. Tak semestinya bila kita cakapkan Happy Deepavali, kita terus tukar agama kita. Jadi di sini ulama-ulama kita mengatakan, contohlah kalau kita lihat Aiz bin Abdissalam, Aiz bin Abdissalam seorang tokoh ulama yang diberikan gelaran Sultanul Ulama. Mungkin kita akan cakap, mungkin kita akan kata ni adalah ulama, mungkin dia salah, mungkin dia betul. Tetapi kita lihat tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, bahawasanya ada juga golongan-golongan ulama-ulama, bahkan kebanyakan ulama-ulama semua sepakat bahawasanya bila kita hendak berbuat baik, dia tidak perlu kita berbuat baik kepada orang Islam sahaja, tetapi kita dituntut untuk buat baik kepada yang bukan Muslim juga. Jadi disebabkan inilah ulama-ulama, antaranya Aiz bin Abdissalam, Al-Imam Al-Bulqini, Imam Al-Ulaish Al-Maliki dan sebagainya, mereka mengatakan apa? Mereka mengatakan bila kita ucapkan perkara tersebut bukan dengan hati kita yang mana yang kita cakap aku nak tukar agama kita dan sebagainya,
dia tidak mengeluarkan orang itu daripada ungkapan ataupun dia tidak mengeluarkan orang tersebut daripada ajaran Islam. Jadi mengikut pandangan ulama yang kedua, mengatakan ataupun mengucapkan Merry Christmas ataupun mengucapkan kegembiraan kepada teman-teman pada hari perayaan mereka, itu adalah perkara yang dibolehkan. Dan bila kita lihat ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ulama-ulama golongan kedua ini mengatakan bahawasanya tiada satu pun ijma' ulama dan tak ada satu pun ijma' para sahabat, ijma' para tabi'in, dan tak ada satu pun ayat Quran yang jelas mengharamkan kita mengucapkan Merry Christmas. Dan tak ada pun satu hadis yang sahih yang mengatakan kita haram tak boleh mengucapkan kalimah Merry Christmas. Jadi ini semua adalah antara perkara-perkara yang diambil kira oleh ulama golongan kedua. Jadi disebabkan inilah tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, pandangan ulama golongan kedua ni mengatakan dibolehkan kita mengucapkan kalimah ataupun dengan kita mengatakan Merry Christmas, ataupun dengan kita tukar-tukar hadiah ketika hari Merry Christmas ataupun hari Christmas tersebut, ataupun mungkin pada hari Deepavali ataupun pada hari-hari keramaian ataupun hari-hari kebesaran agama tersebut. Justru itu ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, apa hujah ulama yang kedua? Hujah ulama pertama kita dah tahu dah. Ada daripada surah Furqan, ada hadis daripada Abu Dawud dan At-Tabrani, ada juga beberapa pandangan hujah-hujah yang mereka faham melalui ayat Al-Quran. Bukan ayat Quran tu cakap, tetapi apa yang mereka faham daripada ayat Quran tersebut. Saya kasih contoh lah ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian. Bila kita ungkapkan satu perkataan ataupun ungkapkan satu ayat, ada dua aspek yang kita boleh lihat. Dari sudut mantuk yang disebutkan, dan dari yang aspek yang kedua adalah dari sudut pemahaman di sebalik perkataan yang dilontarkan. Saya kasih contoh. Bila saya jumpa ada teman-teman saya cakap saya suka makan apple. Saya suka makan apple. Secara mantuk ataupun secara lafaz dia, secara makna dia, kita faham, oh Syafi'i suka apple. Tapi apa yang maksud yang Syafi'i nak sampaikan di sini? Ini nama dia mafhum. Jadi mafhum kadang-kadang tak sama dengan mantuk. Ada orang dia ungkapkan perkara tersebut untuk sindiran. Bukannya maknanya dia suka apple. Dia datang asyik-asyik hari-hari makan apple, hari-hari makan apple. Jadi dia pun cakap, saya sukalah makan apple. Jadi mantuk dia lain, mafhum dia lain. Ataupun mungkin makna dia dah lama tak makan apple. Jadi bila dia cakap saya suka makan apple, maknanya dia nak apple. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, bila kita lihat mana-mana ungkapan kata, ada dua aspek. Satu dari sudut mantuk, pemahaman dari sudut lafaznya. Dari satu dimensi yang lain ataupun dari satu sudut yang lain adalah mafhum dia. Apa yang kita faham daripada ungkapan kata-kata tersebut. Begitulah dia ayat-ayat Al-Quran. Ayat-ayat Al-Quran, tulisan-tulisannya, lafaz-lafaznya, itulah dinamakan sebagai mantuk. Tetapi pemahaman dia terhadap lafaz tersebut mungkin berbeza. Sebab itulah kita lihat ada bermacam-macam tafsir, ada bermacam-macam hujah. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, mengikut pandangan ulama yang pertama adalah berdasarkan kepada pemahaman mereka, bukan disebabkan daripada derive ataupun memang jelas ayat Quran mengatakan benda tu boleh ataupun tidak boleh. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ingin saya ajak kita lihat kepada hujah ulama-ulama golongan yang kedua. Jadi hujah ulama golongan yang kedua pula ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, bila kita lihat mereka melihat kepada beberapa ayat-ayat Al-Quran. Antaranya ayat Al-Quran bila kita buka di dalam surah di dalam surah Al-Mumtahanah, surah Al-Mumtahanah ayat yang ke-8. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Yang membawa erti, Allah tidak melarang kita untuk buat kebaikan kepada orang-orang yang tidak menentang kita. Dan Allah Ta'ala pun tak melarang kita untuk berlaku baik kepada mereka. Jadi maksud ayat ni menunjukkan tentang
boleh kita melakukan kebaikan, peri kemanusiaan. Okey. Dan kemudian kita lihat pula kepada ayat Al-Quran yang lain, hujah ulama yang seterusnya. Antara hujah ulama yang kedua yang mengatakan boleh kita mengungkapkan kalimah Merry Christmas ni adalah berdasarkan kepada ayat Al-Quran yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Dan apabila kamu diberikan penghormatan dengan sesuatu ucapan hormat, seperti memberi salam dan sebagainya, maka balaslah penghormatan itu dengan perkara yang lebih baik daripadanya, atau balas perkara tersebut dengan perkara yang sama serupa dengannya. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, apa maksud ayat Al-Quran ini? Di sini ayat ni Allah Ta'ala tidak secara detail, Allah Ta'ala tak mengatakan apabila diberikan ucapan Assalamualaikum, Allah Ta'ala tak cakap Assalamualaikum. Bila diucapkan kalimat Assalamualaikum, kita kena jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sahaja. Maknanya, kalaulah ada orang memberikan kita penghormatan, tetapi bukan dengan kata-kata, tetapi dengan perbuatan, atau mereka kasih kita hadiah, kita sebagai orang beriman yang dapat penghormatan tersebut, kita pulangkan hadiahnya tersebut, kita kembalikan, ataupun kita tabadul hadaya, kita gantikan balik dengan hadiah yang lain. Itulah dia antara budi pekerti yang diturunkan di dalam Al-Quran. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ulama-ulama golongan yang kedua ni mengatakan apabila kita disebut ataupun ada orang teman kita dekat kerja dan sebagainya, mereka meraihkan hari kebesaran mereka, dan bila kita datang, mereka ucapkan kepada kita Merry Christmas. Jadi kita pun bolehlah jawab balik Merry Christmas to you. Ataupun mungkin bila kita sahaja tak ada kena-mengena, mereka tak ucapkan kepada kita, kita datang, kita cakap jumpa jiran kita dan sebagainya, kita tahu dia orang yang bukan agama Islam, dia penganut Kristian, kita pun kata Merry Christmas to you. Adakah ini dibolehkan? Mengikut pandangan ulama yang kedua, dibolehkan, kerana tidak ada unsur-unsur menunjukkan yang kita ni mengagungkan ajaran agama mereka, tetapi menunjukkan tentang kita menghormati mereka dan kita menghormati kemeriahan yang ada pada hari tersebut untuk mereka. Tetapi bukannya maknanya kita membenarkan ajaran mereka. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ini ada maksud golongan ulama yang kedua yang mengatakan kita boleh mengungkapkan kalimah Merry Christmas, tetapi bukannya maknanya kita mengikuti agama mereka. Justru itu ya tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ada beberapa keadaan-keadaan lain antaranya Syekh Ali Gumu'ah pula mengatakan antara perkara yang boleh kita lakukan dengan jiran ni adalah dengan kita memberikan penghormatan, memberikan mereka layanan yang baik, tidak mengecilkan hati mereka dan sebagainya. Jadi inilah dia antara perkara-perkara yang boleh kita lakukan. Justru itu tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ada dua pandangan ulama yang saya kongsikan di sini. Yang satu mengatakan tak boleh langsung mengucapkan Merry Christmas. Kenapa? Mereka betul perhatikan terhadap kait hubungan antara ucapan dengan hati. Ucapan dengan hati. Golongan ulama yang kedua pula mengatakan tak semua apa yang diucapkan adalah perkara yang betul-betul diinginkan di dalam hati. Justru itu ada juga hukum-hukumnya. Jadi bila antara hukum-hukumnya adalah contohnya hukum laghu fil aiman, ataupun sumpah yang tidak betul-betul diingini di dalam hati orang tersebut, ataupun kata-kata yang bukan perkara-perkara yang memang dia berpegang dengan kata-kata tersebut. Kata-kata hanya disebut di dalam lidah atau bibir sahaja. Jadi di sini tuan-tuan dimuliakan sekalian, ulama golongan kedua ni mengatakan disebabkan ada beberapa possibility yang mana ungkapan tu tak semestinya dia reflect apa yang ada di dalam hati, maka mereka melihat ada juga hujah-hujah ulama-ulama yang lain dan tak ada satu pun ijma', apa tu kesepakatan yang ada di antara kalangan para sahabat ataupun yang ada pada kalangan para salafus salih terhadap pengharaman untuk mengatakan Merry Christmas ini. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, ini adalah antara perkara-perkara yang dapat kita nukilkan. Bahkan kalau kita lihat beberapa riwayat daripada Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah,
di dalam kitab Adabil Mufrad, pernah satu ketika ditanyakan kepada ataupun pernah satu ketika Ibnu Abbas, siapa Ibnu Abbas? Turjumanil Quran, orang yang memang hebat dalam menterjemah Al-Quran ataupun menafsir Al-Quran. Apa Ibnu Abbas berkata? Lau qala li Fir'aun barakallahu fiik laqultu lahu wa fika. Apa maknanya? Kalau Ibnu Abbas boleh mengungkapkan kata-kata ini, kita bayangkan bagaimana Ibnu Abbas meraihkan kebaikan yang ada pada manusia, bukan sahaja melihat kepada agama orang tersebut. Apabila Ibn Abbas berkata dengan kata-kata ini, kalaulah Fir'aun jumpa dengan aku, kalau Fir'aun hidup sekarang ni, Fir'aun jumpa dengan aku, Fir'aun doa kepada aku, barakallahu fika, moga Allah Ta'ala memberkati kamu, aku akan jawab balik dekat Fir'aun, wa fika, dan semoga Allah Ta'ala pun berkati kamu juga. Jadi ini adalah antara pandangan yang telah diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari di dalam kitab Adabil Mufrad. Bahkan ada juga beberapa nukilan-nukilan yang mengatakan ada seorang lelaki Majusi beri salam kepada Ibnu Abbas, Assalamualaikum. Kemudian Ibnu Abbas pun menjawab, Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi sahabat yang ada ataupun anak murid Ibnu Abbas yang ada pada ketika itu terperanjat. Dia pun cakap, wahai Ibnu Abbas, kenapa engkau jawab balik salam mereka ni? Jadi Ibnu Abbas pun berkata, tak ke maksud Waalaikumsalam warahmatullahi, maknanya rahmat Allah kepada orang tersebut, menunjukkan yang orang ni bila dia hidup, bila dia dapat jalan, dapat kesihatan, tu pun daripada rahmat Allah Subhanahu Taala. Jadi aku bukannya mengatakan perkara yang tak boleh, tetapi aku mengeluarkan fakta yang dah ada dah sekarang ni. Allah Taala merahmati orang tersebut sebab Allah Taala berikan dia kesihatan. Jadi sebab itulah dia mengungkapkan kalimah, kata-kata yang baik kepada orang yang bukan Muslim dibolehkan apabila kata-kata tersebut tidak bercanggahan dengan ajaran agama kita, dibolehkan. Jadi Merry Christmas bercanggahan tak dengan ajaran agama kita? Jawapannya, dia tidak bercanggahan dengan ajaran agama kita. Sebab maksud Merry adalah kita meriah, maknanya semoga meriah, semoga meriah. Christmas kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Jadi semoga meriah kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Jadi tidaklah menunjukkan tentang kita ni mengatakan Nabi Isa tu anak Tuhan. Kita tidak pernah mengatakan perkara tersebut. Bahkan kita cuma cakap semoga meriah keadaan ataupun perayaan kamu terhadap hari kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Jadi justru itu perkataan Merry Christmas ini tidak bercanggahan dengan ajaran Islam, maka kita boleh ungkapkan kata-kata tersebut. Bila kata-kata ini tidak dibolehkan, apabila kita mengungkapkan kata-kata seakan-akan kita yang mengatakan kita betul-betul yakin, kita betul-betul mengatakan bahawasanya Nabi Isa na'udzubillah min zalik adalah anak Tuhan. Jadi itu adalah perkara yang tidak boleh. Sebab Allah Ta'ala berfirman, takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqal ardu minhu, bahawasanya Allah Ta'ala berkata kalaulah adanya orang yang mengatakan Allah Ta'ala tu adalah ada anak dan sebagainya, seakan-akan langit ni nak jatuh dan bumi ni seakan-akan hendak pecah. Jadi itulah dia menunjukkan tentang dahsyatnya ungkapan kata-kata tersebut. Sebab itulah di dalam surah Maryam, surah Kahfi dan sebagainya, Allah SWT melarang kita daripada mengungkapkan kata-kata yang berlanggaran dengan ajaran akidah kita. Jadi sekarang ni bila kita ucapkan Merry Christmas, boleh tak? Boleh, tidak ada masalah apa-apa. Sebab tak ada unsur-unsur akidah. Dan pada waktu yang sama juga, dia adalah antara perkara untuk kita menzahirkan seakan-akan kita bukan meraihkan, tetapi kita seakan-akan memberikan penghormatan kepada mereka. Itu sahaja, tidak ada lebih dan tidak ada kurang. Jadi wallahu a'lam bissawab. Semoga dengan sedikit perkongsian ini memberikan kita semangat untuk memahami lebih agama kita, untuk kita lebih membaca, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita dan memberikan kita taufik dan hidayahnya, dan terus sampai mendapatkan keredaannya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita bertemu sekali lagi pada minggu hadapan yang dalam keadaan kita yang lebih baik. Wallahu a'lam bissawab. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.